Hnub no tuaj saib nplej na, lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm. Hnub no ces nplej cog tag ces lub sij hawm no nplej ua plab tag twb txhawv pais rau lawm na, tiam sis tsis paub muaj kab noj heev cas ne, tuag kawg kiag na. Tab mas tuag npau dawb vog xwb. Qhov pib txhawv ib kuag xwb ne. Kuv tias kuj zoo nkauj kawg na, tim no tsis hnov yog tias thaum sawv tuaj mas ntsia mas zoo nkauj heev. Cov liaj no, toj siab liaj nqeeb ntais no, siav tuaj mas zoo nkauj heev na, daj rhuv puag tim ub xwb na. Ntawm no peb ua ib nroog kuj ntau kawg kiag na. Tiam sis nyob ntawm no tso tsis pom tau pem lawm. Qhov no mus puag pem lub rooj puag pem, ib kab qhov no, tawm puag pem ub na. Ces kuv mam li muab tso rau peb saib na. Tso tag nrho cov liaj no rau peb saib na. No kuj ntau kawg na. Cov liaj no, tag nrho cov no yog peb ua kuj coob kawg na, muaj 18 tej ua na. Peb yig kuj ua me ntsis me ntsis na, ces kuj ntau kawg kiag thiab na. Muab tso peb saib na, ntawm no, qab ntawm no ces nws tsis muaj na, qab no ces kws xwb. Qhov no, qhov no mus pem no na, liaj li liaj xwb na. Ntawm no kuj ntau kawg kiag na, kuj no li liaj, cov pem no na, kuj yog liaj li liaj xwb tej no. No yog ib lub pas ntses, tiam sis lawv tsis yug ntses na. Yog no lawv muab ua zoo kawg kiag na. No, peb tias pob lawm ze na, nplej ces zoo kawg kiag no xwb, tsis muaj zoo tshaj no na. Tsis no kuj ntev kawg kiag, muaj xya yim xyoo lawm mas ib ua na, ces zoo tsis paub hais li, zoo tiag li na, zoo tshaj plaws li na. Cov no nej xyoo ua no ces nws kuj zoo tiam sis zoo tsis npaum no cov no. Ces no ces tsis ua kiag na ces ib ua.